Bom gentis, bo ki do bem, tudo di bom pa bo, ki Deus abensuau. N ka ta kre faze kes tipu di vídeo li sim porque N ta tenta ivita, mas otora nu ka pode fika so kaladu nu sa ta odja kuzas manenti ta ba ta bai. N ta atxa ki nos ki sta na memu ária di trabadju ô bo ki ta kuza na otu ária di trabadju ki nhos tene memu ária di trabadju, ma nu deveria kolaboraba ku kunpanheru en vês di sta ta inveja. Primeramenti N ta fla ma invejozus ta, primeru e ta kritika-u, e ta fala mal di bo, dipôs e ta faze, e ta tenta faze moda bo, purki e ka ta konsigi faze moda bo. Pelu menu invejozu pa ser pelu menu no mínimo fotocópia. Agora tem uns invejoso ki nem fotocópia é ka ta consigui ser. Kela ki é mas grave, kela ki é mas triste di kes ki nem cópia ka ta consigui ser. Mas original moda bo é so bo porque kel ki Deus dau é dau el natural, é abençoau, é fazeu, é pou sakedu undi ki ninguém ka ta consigui derrubau. I enton ta fla kada un algen ten di sel. É várius pesoas ki ki sa ta bindi karus ta fala na nha nomi, ta fala na nomi di otus algen ki es ta ta odja ku susesu tanbe. Purki es es ta ben pa konpitison, es es ka ta ben pa kuza. Ten várius pesoas ta bindi karu pamodi e tene un marka, e ta ba fala mal di otus marka pa kes otus algen ka kunpra, pa algen ka bindi. Bu sta ntende? Várius pesoas ki ta bende karu ta pasa pa sertus kuza. Ten txeu pesoas ki ta bende karu ki é exselinti pesoas. Na kes N ta dizeja-s e tudu di bon ki Deus abensua-s mésmu. I kes otus ki ta kuza kel si fala mal di mi, N ta dizeja-u seti bês mal riba di bo. I si bu fala ben, N ta dizeja seti bês ben riba riba di bo tanbe. Purki kel karta ki é ka di meu N ka pode resebe, purki ora ku ta mandadu karta pa kaza ten ki ta bai di volta, mi so N sa ta manda di volta. Ami so pa N difende, N ka ta ataka ningen, mas difeza é N ten ki ta difende nha kabesa. Nton N ta fla, ten várius ki tene vontadi, nhos ki ta bende karu, ku vontadi odja Pa algun algen aponta-m dedu, pa ten algun kuza di mal pa kuza sima si nhos trabadju é perfeitu, sima si nhos ka ten eru na nhos trabadju, sima si nhos é ton perfeitu, si nhos sa ta fala mal. Odja, papia mal di tudu manera, dipôs bu ben inxina-m pa N ser perfeitu moda bo. Sa ntende? Ka ten un trabadju ki ka ta txomadu atenson, ka ten un trabadju ki algen ka ta txoma kel otu na kuza. Anhos ki ta sta ta trabadja na kaza di patroa isu akilu, si nhos trabadja era ton perfeitu, patroas ka ta sanhaba na nhos isu akilu. Nhos ta trabadja na obra o na otus tipu di trabadju, kantu bes ki dja nhos mandadu enbora pamodi trabadju, o kantu bes ki dja nhos sanhadu nel, dja nhos gritadu ku el pur kaza di trabadju ka sta feitu di manera ki kuza tudu dia nhos ta txomadu atenson, nton pur isu mesmu ki ten eru senpri, senpri ta kuza. Ma bu ta xinta riba di bu rabu, bu ta ben buska di otu algen ki afinal nen algen ka ten rabu, mas bu ta tenta pol rabu ku xifri, bu ta tenta fala mal del, purki bo mas e pa inveja ku ta bai, bu ka ta suporta susesu di kada un, e pur isu. I pesoas ki ta bende karu, N sa ta fla nhos, nhos é un monti, ka bali pena nhos ba fala mal di di nagósiu di kel otu pa nhos pode subi, nau, purki nhos ka ta konsigi subi. Pur isu ki nhos é un monti ki ta bai pa ba entra na na kel ária ki nhos ta odja algen ta faze, nhos ta ba entra forsa, pur isu ki nhos ka ta aguenta preson, nhos ka ta aguenta nada, dipôs nhos ta sai, nhos ta sai, nhos ta kóre, nhos ta dizisti, purki nhos ka ten putensial, nhos ka ten Nhos ka ten umildadi, nhos ka sta la memu pa na kel ária ke ke kuza nhos bai pa nhos ba straga, nhos bai pa nhos ba straga i i kel kuza, pamodi tudu kel ki nu ta faze é so pa ben straga. Si si djuda si pior é djuda nhos odja pior inda é Djuda nisisitadu ki nu ta djuntaba nos un monti nu ta djuda odja modi kes baradji pa stragal imajina na trabadju di kada un ten un broda ate ta falaba mal di di clio 5 pamodi es sa ta bende clio 4 ta papia mal di clio 5 ma ka bali ma isu akilu i kuza afinal Ael, ale la ta bende Clio 5 ke sa ta bende. Mas purke ke fala mal di Clio 5 nton si ka bali purke ke sta la ta bende? Nhos sa ta spreta nhos ki ta bende karus, nhos sa ta spreta pa algu da eradu na mi pa nhos pode kuza pa nhos ba papia ma nhos ba buska nhos furnisidor. ki nhos ka ten, anhos un monti, nhos ba buska nhos konsesionáriu ki nhos ka ten, nhos i i Ditus di konsesionáriu, nhos ba buska la undi ki N bai, nhos kóre tras nhos ba buska. Ka nhos konpiti ku mi so na sustentu familiar nau, pamodi inda kel é fraku, kel é pikinoti inda. Nhos konpiti ku mi na kes grandis mákina ki N ta poi i nhos tene inveja kuzê? Pamodi ate sanpadjudus ta kunfia li na mi, purkê Kabu Verdi interu ta kunfia na mi, ta kunfia, ta manda ses dinheru, N ta bende ses karu. N ta bende ses karu, N ta da ses karu. Bu sa konprende? Perfeitu N ka é, erus N pode tene, N ta tenta konserta nhas eru, N ta tenta prende tudu dia. Mas fala mal di bu trabadju, N ka ta fala mal di bu trabadju purki mi N ten nha putensial i mi N ta kridita ma kel ki Deus da-m mi é di meu, N ka ten nada ku ningen, N ka meste kuza. Mas mal ku ta dizeja-m, pripara seti bes riba di bo purki e ka pode fika riba di mi. Na nomi di Jezus Kristu pa rabenta propi.